Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumil qiyamah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanaya take two. Take two tano. Banda sabap a kiyaribat o bandingan tano, na paganay ron na giyangkoto a aya kinisorat na sa giyangkoto a post bandingan, na malo ta pn totoroga, malo ta pn totoratoda ka da ta toroga, inipongosobo, kagiya. Ikadowa sabap, a khapakay a sabap, na sabap sa giyangkoto a kiyasarani akn ko comment, a miyag-comment sa pkhababayaan ako niyan, masha Allah, oway aki pkhababayaan ko ska mambo sii ko Allah. O, masha Allah. Imanto na aya bandingan tano na giyangkaya kasoroyan. Giyangkaya kasoroyan, na lagid a giyangkoto a miyaaloy tano a giya miyakalala a sabap a di kapakatotolaka o ndadarodopa, magariari, totonganaya, sisiringana. Sabap sa giyangkaya kasoroyan na miyakadakdakl a inikagowad iyan so karoma niyan, miyakadakdakl a inikagowad iyan so darodopa iyan, so tonganay niyan, so pagari niyan, so ginawai niyan, so siringan iyan, so classmate iyan. Sabap sangkaya kasoroyan. Ino so manosiya na di niyan maiinngka na pd sangkoto a kalalayaman o sabagi ko sabaad imanto sa masa imanto, na angkoto a kapasang iyan i kasoroyan. Anda san so kapasang iyan i kapmodol patrol, giyoto i basa tano ron a pd. Bago a basa a giyangkoto a kapmodol patrol. Ha? Di ako niyo psarani sa comment. Na opama ka pagilayin tano a giyangkaya kasoroyan sii ko agama tano a agama Islam, na pd aya ko manga ala i dosa. Pd aya ko manga ala i dosa. Aya sabap a kiyabaloy niyan a pd a manga ala i dosa, na inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a kapakapmbagian iran sa sangat a siksa a malipds a bagian o manga taw a manga papasang i kasoroyan. Wailul likulli humazatil lumazah. Ha? Ago giyangkoto a kiyaaloya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a hadith iyan, a tig iyan man oto a, "La yadkhulul jannata nammam." La yadkhulul jannata nammam. Di na tig iyan makasold sa sorga a giyangkoto a taw a nammam, tsismoso, giyangkoto a mapasang i kapmodol patrol, mapasang i kasoroyan, na mapmaginngka tano anan. Aya mala, na aya mapmagitong tano, na giya manga ginawa tano. Aya maana a giyangkaya kasoroyan, na giyangkoto a di ngka di kapakatotogalinaa ko manga katharo o manga taw, sa an ka mabinasa so manga relationship iran, odi na giyangkoto a kapakapantapantag iran, odi na giyangkoto a mapiya a koneksyon iran, na giyanan. San pkasoldi, odi na san pphakasold a giyangkoto a kasoroyan. Aya ibarat iyan, na opama ka sakn, na malayok ta a dowa ta, lagid a giyangkoto a ibarat angko paganay a video, malayok ta a dowa ta, giyangkaya layok ta mambo i katlo ta, na soroyan ai, soroyan, ha? Na so di ami di kapakambitiyarai, na miyapanotol akn on a giyangkoto a nganin a di akn rka ikasoat, odi na giyangkoto a manga karibatan ka, na sangkoto a kiyapanotol ako ron, sii ki Muhammad, ibarat iyan, na piyanotol iyan rka mambo a layok ami pn, ka an mabinasa so di ta di kangginawai a sktano dowa. Samanoto na si Muhammad na soroyan. Na aya katharoon o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a makapmbagian sa sangat a siksa sa alongan a maori. Na sii sa giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a di niyan kapakasold sa sorga. O di niyan tawbata, o di niyan pamangni a rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyai sabap a di tano ron di kapamagosaya a lagid a yaw miyanormal ko manga taw. Lagid a yaw di tatagoon o manga taw sa ginawa iran a giyangkoto a kala ini a dosa. Opama ka pamagitong tano a giyangkoto a kala iyan i dosa na subhanallah. Subhanallah. Opama on kapantagi a kapatay so taw, na kiyapantagan a sii ko kapatay a mala a kadosaan. A giya mala ini a dosa. Ino pn maaloy a giyangkoto a kapakambagian o manosiya sa sangat a kasiksaan, malipds a siksa, odi na giyangkoto a di niyan kapakasold sa sorga, kananao, nago toos, nago dalil, sa giyangkoto a pinggalebek iyan na mala a kadostaan. Giyangkoto a di niyan di nggalebeken na mala a kadostaan. Ago sii ko hadith o Ibn Abbas, so Abdullah bin Abbas, a mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na siyagadan iyan a giyangkoto a dowa timan a Quba. Ilay niyo man oto, siyagadan iyan a giyangkoto a dowa timan a Quba. Oriyan iyan na kominowa sa sapak a kayo, piyotol iyan sangkoto a kayo. Kominowa sa sapak a kayo na biyagi iyan. Na iniseked iyan sa giyangkoto a dowa timan a Quba. Na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innahuma la yu'adhiban." Mataan a giyangkaya dowa timan a Quba, na palaya den aya peringasaan, palaya den aya sisiksaan. "Wa ma yu'adhibani fi kabir." Na kena ba aya iriringasa kiran na ba tanto a miyamakaselasela a kadostaan ka, opama na di ran mainengka, di ran mainengka. Ha? A giyangkoto a paganay a Quba na aya isisiksa on sangkoto a kiyaisa ron o manga sahaba ridwanullahi alaihim, na giyangkoto a fakana la yastatiru minal bawl. Igira a tominitis sekaniyan na di den sepeng. Opama na mailay ngka sa giyangkaya manga kilid a lalan a giyangkoto a kaptitiyan a kasasayanan iyan so manga binatang a apiya den a pepakailay ron. Na kalilid aya sii ko manga mama. A giyangkoto a di niyan di kapaniti sa giyangkaya manga kilid a karsada, na apiya den a makailay ron a miyakadakadakel a taw, na mala pen anan a kadostaan a giyangkoto a lagid oto. Apiya di mala a kadostaan na kagiya giyangkoto a aden a siksa iyan sangkoto a kobor. Oway. O di na giyangkoto a namam, giyangkoto a ikadowa na giyangkoto a namam a sekaniyan so kasoroyan. Sekaniyan so kapmodol patrol. Na aya oto a sabap a kiyatagoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a dowa timan a kayo a iniseked iyan on, na giyangkoto a kiyatharoan iyan on a la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa. Kalokalo a tig iyan na malo kiran makakep a giyangkoto a kapsiksa kiran sa da pen kagango a giyangkanan a dowa timan a kayo a iniseked iyan on. Na somong tano sa giyangkoto a isa ko manga katharo o manga salaf sa giyangkaya makapantag sangkaya kasoroyan. Karata angkaya kasoroyan, subhanallah. Tig iyan man oto, "An-namimatu minal khisalidh dhamimah." So a tig iyan so kasoroyan na ped ko manga olaola a manga rarata. "Tadullu ala nafsin saqimah." Makanggogonanao sa so makasisifat saya a manosiya na sesakit angkoto a lawas iyan, sesakit angkoto a poso iyan. Ha? "Wa tabi'atin la'imah." Nago marata i gowagowai angkoto a manosiya a makasisifat sii. "Mashghufatin bihatkil astar." Aya tatagoon iyan sa ginawa na giyangkoto a andamanaya i kasawai niyan, ha? Andamanaya i kasawai niyan ko manga paawing, manga karibatan o manga taw. Subhanallah. Basta a taw a soroyan, na aya di niyan di ipanamanamaran na kailayan iyan sangkoto a paawing ka, kailayan iyan sangkoto a karibatan ka, kailayan iyan sangkoto a pemanotol niyan a ipekarata ka sii ko pangilaylayan o manga taw. Na inosek tano na pananggilaan tano anan. Ogaid na kena ba langon a kasoroyan na ba piyakaharam. Aden a piyakay, aden a wajib a kasoroyan, aden peman a mapapakay a kasoroyan, aden peman a haram a kasoroyan. Na giyanan i tanodan tano sii, ya. Paganay a kasoroyan, giyangkoto a kaaloyan ka ko kowan. O. Paganay a kasoroyan, na giyangkoto a an-namimatul muharrama, giyangkoto a haram, na giyangkoto a di ngka di ipakatotogalinaan so manga katharo o manga taw sa an mabinasa a giyangkoto a koneksyon iran. An mabinasa a giyangkoto a koneksyon iran. Oway. Na marata anan, haram anan. O ba ngka di pakatogalinaa so ndodowaya, kekaromai, a tig ka si karoma ngka na lagid ai, o di na si pagari ngka na lagid ai, o di na si ginawai ngka, layok ka na lagid ai, betad iyan. Ha? Piyamanotol iyan a giya pitharo iyan reka, makapantag reka, na miyabinasa ngka so relasyon iran, subhanallah. Na soroyan ka, modol patrol ka. A kepakay a opama ka di ngka tawbaten na mambaongan ka a giyangkoto a, o di na mambagian ka a giyangkoto a siksa iyan sa alongan a maori. Subhanallah. Kaped aya sa manga ala a dosa. Ikadowa, na giyangkoto a an-namimatul wajibah. Giyangkoto a Paliyogat a kapamanotolan ka on. Paliyogat a kapakasoroyan ka ibarat. Ogaid na kena ba soroyan a mapembasa tano saya. Ibarat na giyangkoto a paliyogat a kapamanotolan ka on. Ibarat iyan na miyangimbitiyarai ngka so talibono. Miyangimbitiyarai ngka so talibono. Na miyatero reka a giyangkoto a talibono a mbonoon aken si fulan. Na katawan ka peman a si fulan, katawan ka peman a si fulan, na kena ba, opama na kena ba aden a sala iyan sa giyangkoto a talibono. Na go katawan ka a siyaki oto na talibono, pekabinasa. Na pimbasa niyan oto a katawan tano a sekaniyan na talibono. Na kepakay oto a teroon ka sangkoto a taw. Ha? Kepakay oto a teroon ka sangkoto a taw, ka an makapananggila. A pitero aki i fulan na mbonoon iyan kon. Na kepakay oto, wajib oto a matero ka on. Ka an makapananggila. Ogaid na amay peman ka kena ba talibono a benar siyaki oto, ha? Ka matag iyan ba den rarangit, o teg na di kepakay o ba ngka teroa. Di kepakay o ba ngka teroa. Ogaid na amay ka titho den a talibono siyaki oto, ago pekabinasa siyaki oto, odi na tekaw sekaniyan, na pitero iyan a pemadkawan aken so walay i fulan, na pakaikhtiyar angka so pagari ngka, amay ka titho-titho den ago benar-benar den a siyaki iyan a tekaw. Na pimbasa niyan oto. Oway. Na ikatlo a klasi na giyangkoto a kapapakay niyan. Na sii ini mapapakay sa giyangkoto a sii a ka di isoroyan ko ridoay tano sii ko agama tano agama Islam. Sii a ka di isoroyan ko ridoay tano ko agama tano agama Islam. Ibarat iyan na sondaro ka. Mujahid a giyangkoto a Muslim ka sondaro. Na giyangkoto a manga pagari ngka a manga Muslim roo a manga mujahid, na aya ba den a kadakel iran na 10 siran. Oriyan iyan na peteroon ka sa giyangkoto a manga ped a manga sondaro, odi na sa giyangkoto a manga sondaro, peteroon ka kiran, na aya kadakel iran na miyakadakedakel siran, pemrak ka sa giyangkoto a manga ridoay ngka. Odi na pesoroyan ka sa giyangkoto a pageltan iran ka an makataban so manga Muslim, na da den a karata oto. Da a karata oto. Mapapakay oto. Ha? Ogaid. Ogaid na so kasoroyan a kalalayaman tano, nago kamamasaan tano sa masa imanto, sii ko pageleteltan o nggiginawai, ndidarodopa, mlolololot, na giyanan na haram anan a kasoroyan. Haram o ba ngka di pamangondori so taw a katawan ka kebinasa so relasyon iran ago so karoma niyan. Odi na kebinasa so relasyon iran ago so ginawai niyan. Aya pen o ba so loks iyan, odi na so manga pagari niyan, ka miyabinasa ngka siran a seka a soroyan a taw. Oway, pekapolang ka sa taw a seka a soroyan a taw, amay ka lagid oto. Sii tano somong sa giyangkoto a asbabul wuqu' fin namimah. Antonaa i sabap? Ino tano oto di manggolawla a giyangkoto a kasoroyan? Antonaa i manga sabap aya? Antonaa i manga sabap a kasoroyan? Aden a manga sabap o kasoroyan. Ha? Na paganay a sabap o kasoroyan a giyangkoto a an yansha'al fardu fi bi'atin da'buhan namimah wal waqi'atu bainan nas. Ped a sabap iyan na giyangkoto a so taw na aya kiyapakalaan iyan na angkoto a manga taw, odi na pamilya, a aya dadabiatan iran na kasoroyan, kapmodol patrol. Na basta a giyanan, basta a san makala so taw, odi na san makala so wata, na anda i kapakala iyan na kelayam sa giyangkoto a kapmodol patrol. Sa giyangkoto a aya maana niyan na kasoroyan. Na giyanan i miyakalala a sabap iyan. Ha? Ino seka, na igira aden a miyailay ngka a pamilya a miyalayam siran soroyan, o miyalayam siran modol patrol, na di ka kiran kisowasowa. Oway. O pen o keparo na separan ka siran. Ka di niyo main ka na miyakalala anan a kadosaan. Oway. Ikadowa na giyangkoto al-isa'atu lil akharin wa iqa'ul idha'i bihim. Ped pen a sabap iyan a giyangkoto a kagiya di ngka siran di peratarataan. Marata a kipepantagen ka kiran, marata a kipepantagen ka raken, marata a kipepantagen ka sa giyangkoto a taw. O ba tig ka a limo ka on sa giyangkoto a kiyapamanotolan ka on, di, kena ba ngka on limo. Tipo ngka on oto. Miyatipo ngka so pagari ngka, miyatipo ako ngka na miyatipo ngka sekaniyan pen. Ibarat iyan. Ibarat iyan na ndarodopa. Na seka mambo a daan i, ka kagiya kalalayaman aya, tabita, o, tabita, maka-10. Seka mambo a daan i, na aden a miyaneg ka issue sa giyangkaya mama, na piyanamanamaran ka mambo i misampay sa giyangkaya karoma niyan a babay. Ha? Na antonaa i resulta giyangkoto a peteroon ka sa giyangkaya karoma niyan a babay? Kebinasa ngka a giyangkoto a kapakandarodopa iran. Kepakay a makambono siran, kepakay a makambelag siran, na anda i sabap? Na sabap sa giyangkoto a pinggalebek ka a misoroyan ka. Na aya mambo a katawi ngka on na ba ngka kapedi sa giyangkoto a babay a layok ka, di, kena ba ngka on kapedi, miyatipong ka sekaniyan, na go miyatipong ka a giyangkoto a mama. Na miyakaratarata ini a sifat, miyakaratarata ini a paparangayan. Ha? O ba ngka ini di masifat a lagid ai. A di ngka di pakapagondoraan so dowa kataw, ha? Ka an mabinasa a giyangkoto a relasyon iran. Na miyakaratarata ini. Ped pen a sabap iyan a giyangkoto at-tadhahuru bi mahabbatil mahaqqi lahu wa kasbi wuddihi. Ped pen a miyakalala a sabap iyan na giyangkoto a kapeplastik o kapekebebaya ingka ko taw. Opama na plastik so bebaya ka ko taw. Basta plastik so bebaya ka ko taw, mamanti na pekebebayaan ka a di ngka bo pure a pekebebayaan ka, matag ka ben pesebayan, matag ka ben peplastikan, na sabap oto a, opama na sabap oto a pepakatolod reka sa di ngka di kapakasoroyan, di ngka di kapakapemodol patrol. Agi plastik so bebaya ka on, kena ba benar, kena ba pure a giyangkoto a kapekebebaya ngka on. Opama manti na somising ka on na benar, ay na o, daani, o pagari ko. Ogaid na giyangkoto a kasising ka on, o giyangkoto a pakiilay ngka on na mamanti na pekebebayaan ka na palaya den oto plastik, a da den a benar on. Ha? Na giyoto bo sa kapekebebaya ngka on sa kapeplastik, na pakatolod oto sa, opama ka aden a matero iyan reka i kabinasa o pagari niyan, darodopa iyan, lolot iyan, tonganay niyan, na pemanotolen ka kiran oto, subhanallah. Na miyakaratarata, ino kailangan na so kapekebebaya ngka ko pagari ngka a Muslim na pure. Kena ba ka di makiplastik a, pure a pekebebayaan ka so pagari ngka a Muslim. Aya sabap a kapekebebaya ngka on na giyangkoto a kababaloy niyan a mapaparatiyaya sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena ba kagiya, kena ba sekaniyan mataid, o di na da a tamok iyan, o di na da a ilmo iyan, na tig ka di ngka kebebayaan sa pure a bebaya, di, kebebayaan ka sekaniyan sii ko kababaloy niyan a Muslim. Oway, sabot tano. Ikapat na giyangkoto al-khawdu fil batil wa fudulil hadithi litarwih anin nafs. Ped pen a manga sabap a giyangkaya kasoroyan, na giyangkoto a kalalayon ka sangkoto a ribat. Na o giyangkoto a kanggalebek sa karibatan, kadostaan. Giyangkoto a di ngka di kanggalebek sa karibatan, kadostaan, na pepakatolod reka pen oto sa di ngka di kapakasoroyan. Oway, a lagid oto. Ped iyan pen a giyangkoto a iqamatu rawabitin ijtimaiyatin ma'al akharin, lakinnaha bi tariqatin salbiyatin ala hisabi sum'atil akharin. Giyangkoto a di niyo di katimotimo, ped pen a sabap iyan a giyangkoto a di niyo di katimotimo, aya di niyo di katimotimo na marata a katimotimo, kambekas sa di mapiya, o di na nganin san, na miyakalala pen oto a sabap sa giyangkoto a di ngka di kapakasoroyan sii ko pagleteletan o manga taw. Subhanallah. Ha? Ped iyan pen a giyangkoto a wujudul faraghi fi hayatil fardi fayashghal waqtahu bil hadithi anil akharin wa dhikri masawihim. Subhanallah, ilidas tano saya o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ped pen a sabap iyan a giyangkoto a igira a mababakanti so oras ka, ha? Na saya ngka oosara so oras ka sa giyangkoto a salakaw reka, salakaw ko manga taw. Aya ngka totoliken na so salakaw reka. Na giyanan i miyakalala a sabap pen a kapekaaden a giyangkanan a kasoroyan. Di ngka katolik so ginawa ngka, di ngka kebegan sa oras so ginawa ngka sii ko manga simba, o di na nganin san i penggalebeken ka a manga paliyogat, ka aya matotolik ka na so salakaw reka a taw. Na pepakatolod reka pen anan sa kababaloy ngka a soroyan. Ha? Ped iyan pen na giyangkoto a al-ghadabu lil intiqami min shakhsin ma. Giyangkoto a kapekerarangiti reka sa aya bontal a kapekerarangiti reka, na giyangkoto a pekasaosaop ka den, na pekatolod reka pen anan sa kabaloy ngka a soroyan. Ino seka, na opama ka di patot, kagiya aden a patot a ipsaop, na aden a patot a di ipsaop. Oway. Ha? Aden a patot a ipsaop, lagid aya opama o miyalalim ka niyan sii ko ginawa ngka, kinowa niyan so tamok ka, o di na nganin san, kepakay a kowan ka on so kabenar ka, ogaid na giyangkoto a kasaop a marata, na giyoto i di kepakay. Ibarat iyan na miyamanekaw sekaniyan. Aden a karabaw ngka, piyamanekaw niyan, aden a kambing ka, piyamanekaw niyan so kambing ka. Giyangkoto a kiyapamanekaw niyan ko kambing ka, na kena ba aya bolong iyan na ba nga pemanekawa so karabaw niyan. Di, kena ba giyoto i kasaop. Ba tig a, kowan aken mambo so karabaw niyan. Na giyoto i marata a kasaop. Oway. Ogaid na aya mapiya a kasaop na giyangkoto a kowaan ka so kabnar ka, makaokit sii ko agama tano, agama Islam. Segatn ka, makaokit ko manga dato, makaokit ko manga ulama tano. Na aya miyakalala pn a sabap iyan a giyangkoto a dha'ful imani fi qalbin nammam, wa adamul khawfi min Allah, wa nisyanu adhabil qabri wa adhabin nar. Giyangkoto a kalobay niyan i paratiyaya sangkoto a poso iyan. Na giya miyakalala pn a sabap a kapkhaadn odi na kapkhabaloy niyan a soroyan. Wa adamul khawfi min Allah, da a kalk iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nisyanu adhabil qabri wa adhabin nar. Nago kalilipatan iyan a giyangkoto a siksa sangkoto a kobor, nago giyangkoto a siksa sa alongan a maori. Kalilipatan iyan oto, ka di niyan katawan o ba skaniyan siksa sa giyangkoto a kobor. Ka opama bo ka katawi o manosiya a sa giyangkoto a di niyan di kasoroyan na isiksa on oto sangkoto a kobor iyan, na di niyan oto pnggolawlaan o ba niyan binasa so ndarodopa. Ino ska na pamangni angka rila sa giyangkoto a manga taw a miyabinasa ngka, sa giyangkoto a manga taw a kiyasoroyanan ka, pisoroyanan ka so pagltan o karoma i, pagltan o magari, pagltan o ginawai, pagltan o mlayok, siringana, na pamangni angka kiran a rila. Na o di ngka kiran karawi mamangni a rila, na pamangni angka rila ko Allah subhanahu wa ta'ala, rila angka niyan. Ogaid na aya dn a tarad bina roo ngka kiran mapamangni a rila. Aya pn so karoma i. Ha? A so shaytan na aya pinakamala a pd a pinakamala a pkhababayaan iyan a galbk na giyangkoto a di niyan di kapakamblaga ko karoma i. Subhanallah. Ilidas tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pn o ba iyan ka miyapakamblag sangkoto a di ngka di kasoroyan, na giyangkoto a karoma i, ka miyakambagi angka sa mala a kadostaan. Oway. Tomogalin tano sa giyangkoto a manga rarad iyan. Maloy tano sa giyangkai a manga rarad iyan. Ado di ko na ngari akn man. Pd sa giyangkoto a manga rarad iyan na giyangkoto a tariqun musilun ilan nar. Lalan aya a isong sa naraka jahannam. Na sa kabaya somong sa naraka jahannam na soroyan. Na o di ka kabaya somong sa naraka jahannam na gnk ka soroyan. Na'udhu billahi min dhalik. O di ka kabaya somong sa naraka jahannam na gnk ka soroyan. Ka lalan on a ipsong on aya. Basta taw a soroyan na psong sa giyangkoto a lalan o ipsong sii ko naraka jahannam. Oway, ikadowa na tudhkaru naral adawati bainal muta'alifin. Tudhki naral adawati bainal muta'alifin. Pd sa giyangkoto a manga rarad iyan pn na giyangkoto a pphakabiyag sa apoy. Pphakabiyag sa apoy nago rido sii ko pagltltan o ndadarodopa a nggiginawai. Ha? Mlayolayok. Na di anan khapakay. Oway, di anan khapakay. Ikatlo na tu'dhi wa tadur. Pphakaringasa ago pphakabinasa. Manga rarad aya a giyangkaya kasoroyan. Wa tu'lim. Ago pphakasakit ka sa taw. Wa tajlibul khisama wan nufur. Nago pd sa giyangkoto a rarad iyan na di ngka di makambobonos so manga taw, odi na di makapamagawata so manga taw, sabap sa giyangkoto a pinggalbk ka a kasoroyan. Ikapat na tadullu ala su'il khatimah, wa tamsakhu husnas surah. Subhanallah. Wa tamsakhu husnas surah. Na, tadullu ala su'il khatimah. Pd iyan pn a giyangkoto a so taw a soroyan, na pd a rarad iyan sangkoto a ginawa niyan, na mararani a saya skaniyan khapantagi a kapatay sangkoto a marata a kapatay. Wa tamsakhu husnas surah, nago lagid o di kaliliwanagan a bontal iyan. Subhanallah. Lagid o di kaliliwanagan a bontal o taw a mapasang i kasoroyan. Ha? Opama na mailay ngka sa giyangkoto a bontal iyan a lagid o makalilibotng, makaririmorang, odi na nganin san i bontal iyan. Ka adn a taw a mailay ngka na lagid o makasisindaw a bontal iyan. Na adn man a taw a mailay ngka na ikalk ka a giyangkoto a bontal iyan a kna ba pman tig ka a pangit. Ogaid na mailay ngka on a giyangkoto, khapakay a aya sabap iyan na giyangkaya kapasang iyan i kasoroyan. Na pd iyan pn a giyangkoto a unwanud dana'ah wal jubn wad da'f wad das wal kaid wal malaq wan nifaq. Subhanallah. Onayan aya o manga rarata a paparangayan a giyangkaya kasoroyan. Ha? Wal jubn, nago giyangkoto a katatalaw. Tanaw ka bes a seka so royan. Wad da'f, na go giyangkoto a kalobay, malobay ka bes a seka so royan. Wad das, na go giyangkoto a kapakadadapanas, makadadapanas so royan a taw. Wal kaidi, na go giyangkoto a kabinasa, na go sekaniyan pen i onayan o giyangkoto a kapepakabinasa, wan nifaq, na go giyangkoto a kamomonapiki. Subhanallah. Miyakadakeldakel bes i rarad a giyangkaya taw a mapasang i kasoroyan. Ha? Ped iyan pen, ikanem na giyangkoto a muzilatun kulla mahabbatin wa mub'idatun kulla mawaddatin. Subhanallah. Ped a rarad iyan sa giyangkoto a pisoroyanan ka na pekeda so babaya o taw sii ko karoma niyan, sii ko pagari niyan, sii ko ginawai niyan, sabap reka a soroyan. Sabap reka a soroyan na inikagowad iyan si karoma niyan. Inikagowad iyan si siringan iyan. Inikagowad iyan si pagari niyan. Na andamanaya mambo i di kapakala o dosa ngka, i seka i kiyasabapan sa kiyapakapamagawata o poso iran a seka a soroyan. Ha? Mataan a soroyan aya mala i dosa. Ino seka, aya mala na giya ginawa ko na pemagitongen tano a ginawa tano. O ba tano di mapamanothol a giyangkoto a katawan tano a makapembibinasa iron so magariari nggiginawai totonganaya, ndadarodopa. Panamanamar ingka i ba ngka mapamanothol ka miyakalalab saya a kadosaan. Na ikapito na giyangkoto a arun ala qailiha wa sami'iha. Giyangkaya taw a soroyan na mababaloy oto a paawing iyan sa giyangkoto a di niyan di kasoroyan. Ha? Oway. Oway, so soroyan na talaw. Miyaaloy saya a so soroyan na talaw. Ha? Na ikasiyaw na tuaddi ila qat'i arzaqil akharin. Pekesabapan oto a tig iyan sa kapekapotol o manga rizki o sabagi. Oway. Piyor anan, ibarat iyan na misoroyan ka. Na giyangkaya dato na pesokayan iyan so maginged. Na sabap sa giyangkoto a kiyasoroyan ka, a saya ka misoroyan sa giyangkoto a dato, ka piyamanothol ka a giyangkoto a, opama na ka piyamanothol o manga taw makapantag ko dato, na kiyasabapan oto sa da niyan kiran kasokay, odi na da niyan kiran kibegan sa giyangkoto a ipembegay niyan kiran. Na di ba miyapotol a giyangkoto a ipembegay niyan kiran a sokay. Sabap reka a soroyan. Ha? Na tomogalin tano sa giyangkoto a andamanaya i kabolongi tano sii. Ha? Sektano na langon tano manosiya, langon tano pekeribata. Oway. Langon tano, opama na, langon, igira na di ta kainang ka giyangkoto a ginawa ta. Di ta mapemagitong a giyangkoto a ginawa ta na ba ta den di makanggalebek sa karibatan, kadosaan. Na ino sekta, ibarat na seka a pekesogat sa giyangkaya manga wasiyat, na mapiya reka ini, apiya reka malo masakit na mapiya reka ini. Giya i bolong ka. Na somong tano sa giyangkoto a manga bolong iyan. Antonaa i kakebolongi ngka sa ginawa ngka sa kibegaken ka sangkanan a kababaloy ngka a soroyan? A giyangkaya soroyan na matataataam iyan piyapiya angkoto a taam o soroyan. Kababaloy niyan a soroyan. Oway. Miyapiyapiya on i taam a di niyan di kapamanothola. Matataam iyan piyapiya giyangkoto a di niyan di kapamanothola sangkoto a manga paawing odi na manga kabinasaan a imbinasa niyan ko pageleteleten o pitenggisaan. Na antonaa i kakebolongi ngka san? Antonaa i kakebolongi tano saya, opama ka sektano na aden a sakit tano a lagid ai, na paganay ron na taw'iyatun nammam bi khuturatin namimah. Paganay ron na pemamakineg ka sa wasiyat. Pemamakineg ka sa wasiyat a seka a mapasang i kasoroyan. Kalokalo na makakowa ka on sa gona. Lagid ai a manga wasiyat, makapantag ko manga soroyan, ha? Na pemamakineg ka on. Ino sekano na share niyo aya. Ka o ba kalokalo na so manga siringan iyo a manga soroyan, tabiya ta maka-10, na maneg iran aya, na malo makagenek a giyangkoto a soroyan sa di niyan di kasoroyan. Ikadowa a kakebolongi ron na istish'aru 'azamati hadhihil ma'siyah wa annaha minal kaba'ir. Kailangan a magedam ka a giya na miyakalala ini a kadosaan. Anda dn i kagdaman ka on sa mala a kadostaan a giyangkoto a di ngka di kasoroyan na makapenanggila ka soroyan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ped pen a bolong iyan a giyangkoto a hifdhul lisan anin namimah wa adamu tatabbu'i awratil akharin. Ped pen a bolong iyan para makalidas ka sangkai a kasoroyan na geneki ngka mbebanog so paawing o salakaw a taw. Siyabot ka. Genek ka mbebanog sa paawing o salakaw a taw. Di kagiya da ka raken masoat na tig ka, antonaa manga di i paawing i Ahmad Nur, pamangilayn aken ka mataan ka den. Mada ka den aki Ustadh Ahmad Nur ka i-post aken a giyangkai a manga paawing ka. O di na pamangilayn aken a manga paawing ka ini ka pakalangkap ngo sa madakel a taw. Geneki ngka nan. Ka sa giyanan a kanggeneki ngka on na insha Allah subhanahu wa ta'ala na pembaloy ka a masanggilaan sangkoto a kasoroyan. Geneki ngka giyangkanan a kapamangilayan ka ko paawing o manga taw. Ha? Ka basta a taw a di mamangilay sa paawing o pagari niyan, da ani, ba da katawan ka a miyanggalebek i polan sa lagid ai, ba da katawan ka a miyanggalebek iyan a karibatan, paawing. Ino ka di mbabanoga, ino ka pagisaan? Antonaa i sabap? Baray bo di soroyan. Lagid anan. Geneki ngka nan manondog sa giyangkoto a manga taw. O ba nga di pamangiloba so manga paawing iran, ba nga di pamangiloba so manga karibatan iran. Giyanan kapakay. Ha? Basta di ngka nan genekan na di ka pakagenek soroyan. Ikapat a bolong iyan. Tasawwuru khataril musibati allati yaqtarifuha bi ifsadihi lil qulub wa tafriqihi bainal ahibba. Kailangan na mapikir ka, ma-imagine ka a giyangkoto a ped sa rarad a pinggalebek ka a seka a soroyan, na sabap reka na miyakaprido-rido so malolololot. Sabap reka na miyakambelag so karomai. Sabap reka na miyarido so magariyari. Sabap reka na miyakapamagawata so poso iran. Na aya dapat ka on a seka a soroyan, opama ka seka no i marido ago si karoma ngka, mapiya. O di na seka no i marido ago si siringan ka, mapiya. O di na seka no i marido ago so tonganay ngka, mapiya. Na o di reka nan mapiya na di mambo anan mapiya ko salakaw a taw. Na geneki ngka a kasoroyan anan. Geneki niyo. Kena ba ko pekherarangit. Ikalima, na giyangkoto at-taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala bi kathratil a'malis salihah wa taqdimi ridahu ala ridal makhluqin. Giyangkoto a pepakarani tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, pemakarani tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, nggolalan sangkoto a kapakapendakela tano ko manga pipiya a galebek tano. Na makadakel so manga pipiya a galebek tano, insha Allah subhanahu wa ta'ala, a tolabos, ikhlas a giyangkoto a di tano ron di kanggalebeka, wa taqdimi ridahu ala ridal makhluqin, na insha Allah subhanahu wa ta'ala, na keda a giyoto a kababaloy o manosiya a soroyan. Ha? Keda. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikanem. Istish'arul fardi anna hifdhal lisani anin namimati yakunu sababan fi dukhulil jannah. Kailangan a magedam ka. Ha? A sa taw a siniyap iyan so dila iyan sangkoto a kasoroyan na insha Allah subhanahu wa ta'ala na ped oto a sabap sa kapakasold iyan sa sorga. Na antaa i di mababaya sorga? Seka a soroyan. Ba ka di kebaya sorga na ino ka di soroyan, ino ka di pemodol patrol. La shak, da sa akal ka kebaya ka somold sa sorga. Na o kebaya ka somold sa sorga na genek ka soroyan. Siyapa ngka angkanan a dila ka sa kasoroyan. Na ped iyan pen a bolong na giyangkoto a taqwiyatul iman bil ilmin nafi' wal amalis salih. Ped pen a bolong a giyangkoto a kasoroyan, a giyangkoto a kapakabeger angka ko paratiyaya ngka. Nggolalan sangkoto a di ngka di kapaganad sa ilmo. Samanaya na miyakadakeldakel a ulama tano sii sa Facebook, sii sa social media, a di mamagosay sa ilmo. Na di ka pakadawai, da kasowa ka, da kapaganadan ka. Miyakadakeldakel, malagid so video, o di na post, o di na kataya live. Na pekasowa ka on, na ped bes a kapekabeger o paratiyaya tano na giyangkoto a kapepakala tano o ilmo. Kena ba aya papalon ka a manga page na giyangkaya langon a kakoodiyaman, langon a kasoroyan a galebek iran, langon a, subhanallah. Opama na aya papalon ka a page na giyangkoto a manga papasang i kambebakbakla, manga papasang i kakoodiyaman, manga papasang, Allahu Akbar. Andamanaya mambo i kapakagenek ka soroyan. Giyoto i lalang a genek a giyangkoto a manga papasang i kambinasa. Aya langagan ka na so manga ulama sa giyangkaya social media. Di khapakay o ba aya lalangagan ka na giyangkaya manga papasang i kakodiman sangkaya social media, manga papasang i kambebakbakla. Na, tomogalin tano. Ped pen a bolong iyan a giyangkoto a adamus sama'i li kalamin nammam alladhi yanummu bihi anil akharin. Basta a aden a pekeneg ka a di reka di soroyan. O, basta a aden a pekeneg ka a di reka di soroyan, na di ngka den pemamakinega. Di ngka pemamakinega. Di ngka pemamakinega. Kapedan a bolong iyan. Angkan iyan ipekeraradi. O di na basta aden a makaoma reka a taw a di soroyan, na aya ngka mbongeti. Ilaya niyo man so Imam Shafi'i, rahmatullahi alayh. A pitero iyan, aden a miyakaoma on a sakataw a mama, "Hay Imam, pitero i fulan a seka kon na lagid ai." Na kiyararangitan so Imam Shafi'i. Na antaa i kiyararangitan iyan? Aya kiyararangitan iyan na giyangkoto a mitero on, ka bininasa kami ngka. Ago giyangkoto a ginawa iyan. Na o aden a pakaoma reka a, tonaa ini, soroyan, na aya ngka mbongeti. Oway, o di ngka kerawan taw mapelak. Sa giyangkanan a kababaloy niyan a module patrol. Na mbongeti ngka, aya taman katero, ka pekabinasa anan, pekapolang anan sa taw. Na o di ngka peman kerawan tero sa marata, na ba ngka pangimbenari ka kebinasa kano niyan a sekano a ndarodopa, kebinasa kano niyan a sekano a mlalot, kebinasa kano niyan a sekano a magari. Ino, sa giya di den makamentay, o di na sa makapementay ron, na so saken on, na ba ngka raken pamanotola. Di ngka di kasoroyan. O ba aden a kebinasaan sii ko manga karoma ko, o di na sii ko manga pamilya ko, manga lolot aken, manga tonganay aken. Ka mataan a apiya da ko seka pen matapelak na kateroan ko seka sa marata. Siyabot tano. Ka di den mapiya, titho den ko ipekegowad a taw a giyangkaya kasoroyan. Sabap sangkaya kasoroyan na di makambelabelag a giyangkoto a di patot o ba di makambelabelag. Ha? Na. Ikasiyaw na giyangkoto a tarbiyatul fardi tarbiyatan islamiyatan salimah. Ped pen a bolong iyan a giyangkoto a kambiyatang ka ko pagtaw, o di na kambiyatang ka ko taw sii ko walay ngka, sa biyatan o agama tano, agama Islam. Oway. Biyatan o agama tano, agama Islam, qa'imatan 'alal adabi wat ta'alimil islamiyyah. A saya ngka piyagombalay sa giyangkoto, piyanagombalay sangkoto a dadabiatan, nago inipangndao ngka kiran so agama tano, agama Islam. Ibarat iyan seka, ina ka, ha? Na mbiyatan ka so manga wata ka sa giyangkoto a manga pipiya a mbiyatan. Na, mbiyatan ka so manga wata ka sa manga pipiya a mbiyatan. Ika-10 na giyangkoto a ihrajun nammam bi an yutlaba minhu dhikru mahasinil ladhi waqa'at alayhin namimah. Ped pen a bolong iyan, o, para makagenek ka soroyan, o di na para di reka makabinasa a giyangkoto a di soroyan o module patrol. Na opama ka aya pisoroyanan iyan na si karoma ngka, o. Ibarat iyan, aya piyamanotolan iyan, si karoma, miyakaoma reka si Dani, Dani, si man si karoma ngka na miyakadowa i. Subhanallah. Tabiya taw. Na para di reka makararad a tanto a giyangkoto a, opama na kiyasoroyan reka o taw. Apiya pen benar, ka benar so kasoroyan, benar a pitero iyan, benar a pinggalebek iyan. Ogaid na sabap sa giyangkoto a pitero ka, a tig a si man si mister ka na miyakadowa i, na miyabinasa a giyangkoto a ndarodopa. A giyangkoto a kiyabinasa iran na misoroyan ka, mi-module patrol ka, baray bo di module patrol. Na sa giyangkoto a kiya-module patrol ka, tabiya ta, da pengilatan ko saya, na seka mambo a miyakaneg on, na ped a kibolong ka sa ginawa ngka ka para di reka oto makararad, na panadtademi ngka, o di na tanodi ngka so kapiya i karoma ngka. So kapiya niyan, tademi ngka. Si karoma aken na mapiya, si karoma aken na lagid aya, si karoma aken na lagid aya, si karoma. Na pekabolong oto sa di ngka on kikagowaden. Ka opama aya pangonotan ka na giyangkoto a inisoroyan reka i Dani, tig ka a mataan ka den a lagid i besa i. A di oto kapakay. Oway. Di kapakay, kailangan a pekebolongan ka a ginawa ngka. Kailangan a pekebolongan ka a ginawa ngka a seka a siyongowan o soroyan. Tabiya taw. Ino sektano, na pananggilaan tano a giyangkaya kasoroyan. Oway. Ba ta di labaw ron so manga babay, manga Dani. Ha? na pakainengkaan iyo so manga layok iyo sangkai a kasoroyan, ka miyakalala ini a kadostaan. Na pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a kiyasabotan tano aya, nago kiyakowaan tano sagona sa pemangni ako rekano sa rila o ba aden a miyatero ta saya a marata sii ko manga soroyan a manga budol patrol, ka aya na patot sangkai a manga taw na o keparo na iskastepan a manga ngari iran an siran di makapetero. Korek ka? Tanto ted na pegolopa sa giyangkai a manga soroyan a manga taw. Mas pegolopan ta kiran na di so manga tekaw. Ka so manga tekaw, so tekaw na aya bo a pemaneko niyan, ibarat na miyamaneko sa cellphone, saken, da, aya bo a kiyabinasaan, so bo so cellphone. Saken makapesebar ako, ogaid na giyangkoto a soroyan na pembinasaan ako niyan, na pembinasaan iyan so poso aken, na pembinasaan iyan si fulan, ago si fulan, ago si fulan. Na miyakadakdakl i pekebinasa a soroyan a, mas ipekegoda aken a soroyan a di giyangkoto a tekaw. Na apiya sii tano bo kiyatago sa giyangka, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakel a mapiya. Prilai ako niyo sa giyangkai a kapekesandeg aken igira. O di na giyangkoto a di ako ron di kambasa sa tapalakan iyo. Kepakay pen, o ba ka di pekasabar, ka giyoto a kakerido iyo ago so pagari ngka, siringan ka, ginawai ngka, na kepakay pen a mbasa ingka sa marata, na o ba di ka den pekasabar na malongon pakata masa satiman ka an makangendek soroyan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.